күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Биһиги бүгүн ыалдьыттыыбыт Алаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор, Алаҕар нэһилиэгин сайдыытыгар кылаатын бэлиэ хаһаайыныгар, Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгунугар, үлэ ветераныгар Оконешников Михаил Ивановичка. Үтүө күннэ Михаил Иванович. Үтүө күннэ. Дьэ, Михаил Иванович, биһиги көрөөччүлэрбитигэр хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин билиһиннэриэххэ эрэ. Мин дьоннорум бу Алаҕар нэһилиэгин Лампааркы диэн сиртэн онтон төрүттээхтэр. Ийэм Кулдьа эбэ хотун Орто Аһылык диэн сиргэ онно төрөөбүтэ. Акинишкова Татьяна Михайловна диэн. Онтон аҕам Акинишков Иван Иннокентьевич Лампааргыттан төрүттээх төрүт. Кинилэр буоллаҕына бииргэ эдэр сылдьаннар бииргэ холбоһоннор, онтон уһун баҕайытык оҕоломмокко сылдьыбыттар. Ол оҕоломмокко сылдьан бараннар ыксааннар тулаайах хаалбыт Акинишков Данил Максимович диэн уолу уончалаах уолу бэйэлэригэр иитэ ылбыттар. Онтон көһөрүллүү кэмигэр тиһэрии саҕана оруобуна Кэбээйигэ көһө барбыттар. Ол барыыларыгар Данил 18 сааһын туолан сэриигэ ыҥырыллан барбыт. Ол баран баран онно тиийэн төгүрүктээҥҥэ түбэһэн улахан кырыктаах кыргыһыыга сылдьан төгүрүктээҥҥэ түбэһэн эмиэ кини олоҕо онтон уларыйан Сэрии кэнниттэн кэһэрии кэмигэр онно тутуллан, биһи дьоммут тутан ыланнар Шмирш диэн аатырбыт контрразведка дьонноро тутан ыланнар, туох да буруйа суох киһини бу эн немецтэргэ таннарбыккын диэн этэннэр хаайыыга уган кэбиһэллэр уонна икки атаҕын быһан кэбиһэллэр. Ол кэнниттэн дьэ кини аны икки атаҕа суох киһини дьэ бу туһата суох киһи буолла диэннэр туохха дойдутугар атааран кэбиһэллэр. Дойдутугар кэлэн хаҥа үлэлээн кэлэн хаҥа дьэ олохсуйан үлэлээн эрдэҕинэ эмиэ нөҥүө сылыгар 25 сыллаахха туохтар НКВД-лар кэлэннэр Данилы эмиэ сытан ылан бара хаалаллар ол уолу уолбутун. Онтон буоллаҕына тоҕус сылы быһа хаайыыга сытар онно. Ол сытан баран, онтон дьэ туохтаан буруйа буруйа суоҕа дакаастанан дакаастанан тибиһэн сытталлаахха буруйа суоҕа дакаастаммыт. Ол дакаастанан баран кини дойдутугар кэлэн дьэ аҕа үлэлээн иһэн эмиэ иккиһин хаайыыга түбэһэн хаалар. Ол оннуттан быстах туохха ол дьиннээх бэйэтин буруйунан буолбакка ол дьону кытта тапсыбакка онно иирсэн онтон үс сыл курдук эмиэ хаайыга уган кэбиһэллэр ол кэнниттэн дьэ дойдутугар кэлэн кини туохтуур дьэ үлэлээн киирэн барар онтон дьоннорум уопсайынан бэйэлэрэ үөрэхтэрэ суох суруйбаттар аахпаттар ол иһин буоллаҕына кинилэр аҕам 1900 сэрии кэнниттэн ити наар хара үлэҕэ үлэлээн көһүү бириэмэтигэр туохха сылдьан булчутунан иҥэ сылдьыбыт эдэр сааһыттан уонна Ааллах Ууҥҥа баран эмиэ икки иккитэ үстэ баран кэлбит быһыылаах. Онтон ол сылдьан баран кэлэн манна эмиэ тутууга үлэлээн иһэн 1961 сыллаахха ыалдьан ыарахан үлэни үлэлээбитэ таайын ыалдьан ылан хаалар. Ол кэнниттэн чөлбүтүн кэннэ биһиги ийэбитин кытта тулаайах хаалан хаалабыт. Ийэбит Акинишкова Татьяна Михайловна биһигини бу туохтан саҕалаан кыра эрдэхпититтэн эмиэ наар үлэҕэ-хамнаска үөрэттэрэн быыкаайы сылдьаммыт наар оттуу бараммыт иҥнээммит сылдьан оннук үлэлээн хамсаан чэ бу кэллэхпит дии. Бииргэ төрөөбүттэрин Бииргэ төрөөбүттэрин биһиги үһүөбүт. Улахан эдьиийим Оконешникова Евдокия Ивановна диэн Намнааҕы художественнай училищены бүтэрэн баран кэлэн учууталлаан иһэн бу манна дойдутугар кэлэн үлэлээн иһэн кини эмискэ баҕайы соһуччу соһумардык өлө хаалбыта. Убайым Афанасий оҕурдаҕыттан инбэлиит буолан кини спецшколаҕа үөрэммитэ, Тааттаҕа Уолба диэн сиргэ. Уонна манна Курбуһахха эмиэ үөрэнэ сылдьыбыта. Ол кэлэн барыттан кини улахан туох даҕаны били ыарыһах иһин буолан инбэлииттэр дьиэлэригэр кэнники киирбитэ. Уонна бэйэтэ туһунан дьарыктаах киһи этэ. Төһө даҕаны мөлтөх иһин буоллар кини бэйэтэ наар уһанар, игинниир, эбэтэр араас конструктарынан оҥорор, моделлары оҥорор игин оннук дьарыктаах этэ. Өскөтүн кини үчүгэй эбитэ буоллар. Туох эрэ улахан специалист игин буолаттахха киһи ити ыалдьар буолан таах хаалан хаалбыта. Советскай Союзка дьэ биһиги бары Советскай Союз оҕолорунабыт, бары эргэ урукку оскуолабытыгар үөрэммиппит. Ол оскуола тааһылларбытын дьэ ахтан санаан ааһыахха эрэ. Удьуоттан осынан урукку кэмҥэ биһи туохпутугар аан бастаан оттон оһоҕунан оттуллар оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыбыппыт кыра сылдьан онтон дьэ котельнай тутуллан игиннээн эмиэ тымныы баҕайы оскуолаҕа кылаастарга үөрэнэммит үөрэнэн бу ахсыс кылааһы манна бүтэрбиппит. Онтон туран буоллаҕына туохха Тохсус онус кылааска. Тохсус онус кылааска Муудай орто оскуолатыгар үөрэнэн иккили кылааһынан эмиэ үөрэммиппит. Ол санын даҕаны биһиги урукку оҕолор бары Үлэҕэ үлэни сөбүлүүр буоламмыт наар үлэлээн иҥиннээн үөрэххэ тардыһыылаах оҕус этилэр. Онтон арыый даҕаны кыайбат игин этилэр оҕол үөрэнэн ахсыһынан игин бүтэн хаалан баралларын даҕа бар барда ээ ахсыһынан да бүттэллэр кинилэр син биир туох эрэ үлэһит буоланнар манна үлэлээн дойдуларыгар үлэлээбит дьоннор буоллахтара дии оҕолор улаатаннар. Онтон орто оскуола кэнниттэн дьэ армияҕа барбыта. Армияҕа 1970 сыллаахха армияҕа барбытым. Авиационнай туохха авиацияҕа бараммын онно тиийэммин икки сыл бастаан үөрэммитим учебкаҕа. Ол үөрэнэн баран дьэ үлэлээн иһэммин аны бүтэһик туохпар барыам иннинээҕи чугаһаан бараммын ыалдьан хаалбытым тымныйан Условиям условията куһаҕан буолар таһырдьа наар балаакканан иҥэн хонор игинэ диэбит онно тымныйаммын онтон ыалдьаммын манна балыыһаҕа туохха ыппытым антах госпиталга онтон санаторийга ыппытым онтон манна кэлэммин салгыы эмиэ бу Чурапчы улууһугар диспансерга ыппытым кэлэн Итинник Онтон дьэ армия кэнниттэн кэлэн бараҥҥын эн ханна үөрэххэ туттарса барбыккыный, онно хайдах үөрэммиккиний, кимнээх кытта билсибиккиний, дьэ ону кыратык эмиэ кэпсиэххэ. Армия кэнниттэн буоллаҕына кэлэммин ол балыыһаттан таххан бараммын Нам педучилищетыгар баран үөрэммитим. Эдьиийим эмиэ ол училищены бүтэрэн манна учуутал буолан кэлбитэ кэнники Аммаҕа үлэлээн баран. Ону мин салхааммын эмиэ учуутал буолуохпун диэммин уруһуй учууталынан уонна труд учууталынан антах үөрэнэммин учууталыгар үөрэнэммин эмиэ кини суолун салкыыр курдук дьэ бүтэр бу манна кэлэммин хайаабытым. Хас сыл үөрэммиккиний онно? Түөрт сыл үөрэммитим. Түөрт сыл үөрэнэн бараммын манна Оруобуна 1978 сыллаахха кэлэммин, бу Алаҕар орто оскуолатыгар аан бастаан военругунан үлэлээбитим, миэстэ суох буолан, биир сыл. Онтон дьэ миэстэ көстөн хаалан, онтон дьиҥнээх специальноспа дьэ киирэммин, уруһуй, черчение, труд учителынан үлэлээн киирэн барбытым. Дьэ, ити педколлективка сүрдээх уһуннук, айымньылаахтык үлэлээбитин, дьэ ол педколлектив туһунан оччотооҕу кэмнэри эмиэ ахтыахха эрэ. Ханнык дириэктэрдэр этилэрий, ханнык дьоннору кытта үчүгэйдик алтыһан үлэлээбиккиний? Урут оттон биһиги аан бастаан оскуолаҕа үөрэнэр кэммитигэр Матвеев Николай Михайлович диэн дириэктэр үлэлии сылдьыбыта. Бастакы биһи кини бу дириэктэригэр дириэктэрдиир кэмигэр үөрэммиппит. Онтон туран буоллаҕына дьэ манна кэлэн баран Варвара Григорьевна Слепцоваҕа түбэһэммин онно кини дириэктэрдиир кэмигэр эмиэ үлэлээбитим. Ол кэнниттэн Петров Василий Васильевич диэн Дириҥтэн төрүттээх киһи кэлэн манна эмиэ хас да сыл уһуннук эмиэ дириэктэрдии сылдьыбыта. Ол кэнниттэн атын учууталлар эмиэ дириэктэринэн хас да учууталлар уларыйбыттара Федор Федорович диэн баар этэ, Толстоухов Тарас Егорович диэн, онтон кэнники буоллаҕына Варвара Ивановна Федорова диэн кэлэн үлэлээбиттэрэ. Ити курдук. Уонна тоҥусанан да үлэлиир кэммэр сүрдээх үчүгэй дьоннорго түбэһэммин уонна оҕолорго даҕаны эмиэ сыһыаным үчүгэй сыһыаннаахтык сылдьаммын оҕолорго иһин киһи наһаа кыыһырбакка барбакка үөрэ-көтө сылдьан кэпсэттэххинэ кэпсэттэххинэ үлэни ону-маны оҕотторо сырыттаххына онно үлэ учуутала буоларын быһыытынан эбэтэр уруһуй учуутала буоларын быһыытынан итиннэ барытыгар оттон киһи оҕолору кытта алтыһа сырыттахха киһиэхэ хаһан баҕарар үчүгэй буоллаҕа дии. Кэлин бочуоттаах ынньалаҥҥа тахсан бараҥҥын эн сүрдээх элбэх кинигэни бэчээттэттин. Мээлэ киһи ылла да суруйбат. Эн төрүттэргэр суруйар, айар дьоннор бааллар этэ дуо? Хас кинигэ уонна бу күн сирин көрдө? Чэ, аан бастаан оттон бу 2010 сыл кэнниттэн бастакы кинигэбин бэчээттээн таһаарбыта, онно компьютер диэн хаҥа үөдүйэн үөдүйэр кэмигэр мин бу үөрэнэ таарыйа бастаан биирдии букваларынан бэчээттээн бараммын, бу кинигэни оҥорон таһааттарбытым, сирдээҕи аналбын толорон диэн. Бу кинигэм буоллаҕына бэйэм дьоннорум тустарынан уонна оскуолаҕа үлэлээбит сылларым, училищеҕа үөрэммит кэмнэрим диэн барыта манна киирбиттэр. Аймахтарым даҕаны, төрүттэрим даҕаны манна эмиэ барытын киллэрбитим. Уопсайа хас кинигэ буолла бу? Уопсайыттан маннык таһааттараммын элбэх кинигэлэр бааллар бу. 10 кинигэни таһааттардым. Ол кинигэ 10 кинигэбэр буоллаҕына араас хайысханан бу тугун таһааттарбытым учууталлар тустарынан таһааттардым. Бу Михаил Петрович Макаров диэн уонна Дмитрий Аркадьевич Абрамов диэн хаамай бу биһитини уһуннук үлэлээбит, үөрэппит, үлэҕэ такайбыт дьоннорбут биһиэхэ хайаабыттара. Ол иһин кинилэри кэриэстээммин бу кинилэр тустарынан кинигэ таһааттарбытым элбэх оҕолортон үөрэппит оҕолоруттан игин ахтыы хомуйаммын. Ол кэнниттэн буоллаҕына оттон бу туох кинигэтин үтүө санаанан кынаттанан диэн эмиэ бииргэ үлэлээбит бу биир дьоннорбут тустарынан үөрэппит учууталларым учууталларым тустарынан эмиэ кинигэ таһааттарбытым. Ол кэнниттэн бу өссө лампааркалар тустарынан бу көһүүгэ баран элбэх киһи көһүүгэ бараннар Кэбээйигэ улууһугар бараннар көһүүгэ сылдьыбыттара. Ол кинилэр тустарынан кинилэр ахтыыларыттан игин оҕолорун ахтыыларыттан эмиэ кинигэ таһааттарбытым олох кырдьыга диэн. Ону таһынан бу кэнники буоллаҕына дойдум дьоно диэн хэттуунтан хэттуунча киһи дуу хэттуун татака киһи дуу киһиттэн ахтыылбытым. Ол ахтыыларбын барытын бу дэриэбинэ илин өттүттэн хаалааммын арҕаа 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 ыалларынан бүтүннүү бэйэм үөлэннэхтэрбин үөлэннэхтэрбиттэн туох ылбытым ахтыылары ыламмын таһааттардым. Ону таһынан буоллаҕына кэнники бу маннык эмиэ кыракый кинигэлэри таһаарбытым. Алгыс кинигэлэрэ диэн икки кинигэни бастаан бастакы кинигэм олоххо үтүөнү талыахха диэн Иккис кинигэм буоллаҕына Үрүҥ күҥҥэ сүгүрүйэн диэн кинигэлэри таһааттарбытым. Инчэ 19 сыллаахха куоракка киирэммин курска үөрэнэ сылдьыбытым. Алгысчыттар Алгысчыттар курстарыгар, оттон сиэр-туом үөрэҕэр. Ол үөрэнэ сылдьаммын оттон бэйэм хайдах эрэ сахалыы тардыылаах сахалыы сахалыыга тардыһар буоламмын ха маннык оттон билигин эппитим курдук маннык кинигэ таһаарыахха диэммин таһааттараммын уонна бу билигин даҕаны сарсыарда аайы эрдэ биэс чаастан чалтаҕа дылы ити кардынан наар алгыс хоруйан ыытабын ол алгыстарбын оттон эрдэттэн бэлэмнээн биһэбин уонна ол онтойбун ол ыытаммын бу бүтүн саха сиригэр төһө эбитэ буолла төһөн элбэх оройуоннарынан игин тиийэллэрэ буолуо эрэйдэххэ Иннэ сиэр-туом үөрэҕэ диэн баар, саха тыла диэн баар, уруккулар бааллар уонна сахалыы алгыстарыгын диэн ити курдук туохтарга онно маннык алгыстары хоруйаммын сарсыарда аайы ыытабын. Онон биллэн туран ити туохтар сахалыы ыраастыны ыраастыны диэн куруппа дьоннорунар махтал тылларын ыыталлар итиннэ сарсыарда аайы дьон махтанабыт диэн. Оттон ол ону көрөммүн оттон мин санаабар өссө санаам күүһүрэн иһэр уонна кинилэр туохтарынан буоллаҕына бэйэм туох диэххэ сөбүй. Уопсайынан бэйэм ис туругум аһыллан киирэн барар буоллаҕа дии. Оннук. Наһаа үчүгэй бу алгыс кинигэлэрэ бааллар. Уонна Михаил Иванович биһиэхэ сарсыарда аайы наар алгыс ыытар. Группа дьону тураҥҥын аан бастаан ону ааҕаҕын. Михаил Иванович бүгүн ыыппыт туһуохтуу диэн көрөҕүн ээ. Аны үөрэнэн хааллыбыт. Инньэ гынаммыт наар Михаил Иванович алгыһынан биһиги сарсыарданы көрсөбүт. Наһаа үчүгэй диити. Дьэ Михаил Иванович технолог учууталааҕын эн. Илиигэр талааннаах, уус харахтаах худуоһунньук буолаҕын. Дьэ ити үлэлэргиттэн быһа тардан биһиги көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэ эрэ. Мин уосанан Үлэлээн бүтэн бараммын тугунан эрэ дьарыктаннахха табыллыыһык диэммин сөбүлүүр дьарыкпынан төһө кыайарбынан дьарыктанан киирэн барбытым. Ол курдук бу маһынан кыһан, хаһан диэбит курдук бу холбука оҥорбутум. Бу холбукам буоллаҕына кыра докумуоннары угарга аналлаах холбука. Уонна туох баар тула өттө бүтүннүүтэ ойуулаан оҥорон таһаарбытым. Маннык кэннэ иннэ барыта. Ону таһынан буоллаҕына быйыл остуоллары оҕуруунан дьарыктанан уһанным. Сайыҥҥы кэмҥэ, иллэҥ кэмҥэ. Ол остуолларым буоллаҕына чубут төгүрүк остуоллар, журнальнай остуоллар уонна туохтары кыракый чэ эмиэ оһохтору оҥорбутум. Ити курдук бэйэм дьарыкпынан оҥороммун манна дьиэбэр эмиэ эрдэттэн уруһуйдааммыт уруһуйдары холобур бу туохтуур тастары уруһуйдаабытым, үс эһэ диэн уруһуйдаабытым. Антах туохха аһыыр кухнябар буоллаҕына эмиэ сахалыы иһиттэр хомустары оҥорбутум. Сассын, сассын, сассырды, саайар халлаан сарыты, сандал күнүм тахсыты, салгын сигэ көтүтэ, сайаҕас тылым түүтэ, ийэ, ийэ, Сассын, сассын, сассырды, салыратым кистиде, садьаҕайынаҕым маҥырыты, далбарайым ыллыты, кэрикэҕэтэ кэпсиитэ, ийэ, ийэ, Сассын, сассын, сассырды. Уонна киһи уостанан таах олорон хаалбакка тугунан эмэтэ дьарыгыра сырыттахха киһи быдан ону-маны оҥороргор туох буолар буоллаҕа дии. Стимул курдук дьарыктаах буолар буоллаҕа дии. Кыра-кыратык сөбүлүүр дьарыккынан уһана сырыттахха киһиэхэ олох үчүгэй буоллаҕа дии. Бэйэн санаан кэтэх буоллаҕына. Михаил Иванович дьэ кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин туһунан көрөөччүлэрбитигэр кыратык сэгэтэн кэпсиэххэ эрэ. 1979 сыллаахха, аҕыс сыллаахха мин Бугаева Ольга Васильевна диэн кыыһы кэргэн сүгүннэрэн аҕалбытым манна. Кини эмиэ бэйэм курдук үөрэхтээх, эмиэ уруһуй черчение учуутала этэ. Онно манна кэлэн эмиэ үлэлээн туохха үлэлээн иһэн оттон оҕолонон уопсайынан түөрт оҕоломмуппут, икки уол, икки кыыс. Ол кэнниттэн дьэ түөрт оҕолонон баран эмиэ син уһуннук хайаабыппыт, олорбуппут, үлэлээн-хамсаан. Ол кэмҥэ буоллаҕына кэргэним Ольга Васильевна эмискэ ыалдьан өлөн хаалан Бэйэм оҕолорбун кытта тулаайах хаалан хаалбытым, оҕолорум. Инньэ гынан буоллаҕына, оҕолорум ол оннук тулаайах хаалбыттарын кэннэ 10 сыл устата бэйэм иитэн олорбутум. Онтон 2006 сыллаахха иккистээн ыал буолуохха диэн толкуйданаммын Чурапчыттан оруобуна биир балтым хайаабыта быйаан ыал буолуоххун наада диэн эппитигэр өй ыларыммын дьэ онтон ыал буолунарга баһаранаммын кими Еремеева Ася Еремеевнаны кэргэн аҕалбытым манна сүгүннэрэн онтон дьэ оҕолорум эмиэ улаатан игиннээн барбыттара сиэттэр игиннэр эмиэ улааппыттара онно бу Ася Еремеевна үрдээх үчүгэйдик хаһаайыстыбаннай игин буолан уонна оҕолору көрсөн игиннээн даҕаны эмиэ улахан күүс-көмө буолбута. Дьиэтигэр-уотугар даҕаны үрдээх үчүгэйдик манна таах олорон хаалбакка аһайынан сибэкки бөҕөтө үүннэрэн игиннээн уонна туохха туох диэххэ сөбүй Дьэ уосунан бэйэ-бэйэбитин кытта сүрдээҕин өйдөһөн сылдьыбыппыт. Тыл-тылбытыгар киирсэммит уонна күн баччытыгар дылы үчүгэйдик олоробут. Оҕолорго бары ыаллар. Бары ыал буоланнар, түөрт оҕолорго бары ыал буоллулар. Уопсайа 15 сиэннээхпин. Ой, наһаа үчүгэй дии. Итинник. Оҕолор сиэннэр бары тэҥҥэ сырыттыннар. Михаил Иванович дьэ наһаа үчүгэй биһиэхэ кэпсээнин иһин барҕа махтал уонна дьэ бүтүөхпүт иннинэ биир боппуруостаахпыт. Бу орто дойдуга олорон киһи олох олороору кэлэр, дьиэ-уот тэринэр. Дьэ эн бу олорон ааспыт олохпун олохпун дьолло олоххор дьоллоохпун дии сананаҕын да? Оттон биллэн туран, киһи үчүгэйдик олорор буоллаҕына хаһан баҕарар дьоллоох курдук туттар буоллаҕым дии. Бу кэргэмминээн даҕаны, олорбунаан даҕаны, сиэннэрим баар буоланнар, үрдээх үчүгэйдик олох бу олоробут. Орто дойдуга кэлбит киһи хаһан баҕарар бэйэтин иэһин толорон, Үчүгэйдик олоруохха диэн дьоҥҥо үтүөнү баҕаран олоруохтаах буоллаҕа дии. Уоннаттан барыларыттан үчүгэйи баҕарабын. Этэҥҥэ сылдьыахтара, улаатыахтара дии саныыбын. Дьэ, Михаил Иванович наһаа үчүгэйдик ис сүрэҕиттэн сэргэхтик кэпсээтэ олоҕун. Киниэхэ махтаныахайын, кини дьиэ кэргэнигэр бары үчүгэйи баҕарабыт. Уһуннук, дьоллоохтук Ася Еремеевналыын олорун диэммит бэйэбит алгыспытын тиэрдэбит. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын.